bishi khushi pai ase. Silver medal achieve kuribo para toh. Etu, of course, moikhan aim toh hoile gold te thakise, hoile bi unfortunately silver he pabo parise, hoile bi ki ki hoile bi etu Isor la plan thakise, toh eni khushi pai ase. Aman Naga manu ekta ena koam diba, aman nijor ke chutu bona nishina. Aman kita bi Naga manu ekta ena nokobo lage, mon toh otai rakhibo lage. Aman bi Naga manu ase, etu aman napara nishina ekta nabhabibo lage. Toh moi koi ase, moi Naga ase, hoile bi aman Naga ase kurina naparibo ena nohoi. Hoile bi aman Naga manu bi manu ki pari ase, ki la field te hoile bi aman bi manu khan nishina punjibo paribo ena ase. Toh eku alag ena bi nohoile bi aman bi tahan nishina ase ena positive pra bhabona kurina ase. Moi etia tak toh hoile amateur fight se kheli na ase, World Championships khan hoile bi ki ki hoile bi amateur kheli na ase. Toh sai sabo, etu recovery first hobo dibo moi eni, aro ena toh bhabona ase, pro fights khan kheli bole, aro professional te ghusi jabole, etu sal para toh professional kheli bole coach moikhan kotha koi ase. Moi etu kom ja, hotai sob te etu koi moi, believe kuribi nijor ke first, Isor ke bi believe kuribi, aro nijor ke believe kuribi, aro apni ki kuri ase, etu mon sob pa kuribi, so that manu tui la surrounding khan pa tui ki kuri ase etu respect kura shuru hobo. Tui la hard work, tui la dedication dikhi na tahan respect kura shuru hobo aro tumi ke believe kura shuru hoi jabo. To apni ki kuri ase etu hard work, dedication full 100% dibi aro tate ki lage koile apni la sacrifice bi bishi lagibo na. Normal life to ekdam thakibo naparibo de. Apni khan comfort zone pa olabo lagibo olop. To ami khan bhal to hobole mon jai hoile bi comfort zone te thaki na. To apni khan life te success hobo mon jai kuishe koile to comfort zone pa olop to olabo lage. To ena hole success hoi life te. Right. Moi eni, as a Christian, moi manu nishina iman holy ase ena bi nohoi. Hoile bi, that the least I can do. Moi etu pare. At least moi sport, it's a combat sport, but to, moi at least Isor la naam dia ba tate moi ke sa manu khan at least kiba ekta blessing to pabo, nohoile bi Isor najana manu khan pa at least moi thank you Jesus koam te manu khan pa bi na kiba ekta message to pai thakibo, nohoile blessing to pai thakibo ena believe kura karne moi bi iman tak as a Christian to etu to kuribo paribo koina moi etu kuri ase. Financially to this time to age te moi koa nishina, aman state government pra etu chief minister etu sports fund pra moikhan panch jon jaise, to moikhan panch jon ke, moikhan panch jon milai na 5 lakhs dise. To etu pra bishi modot hoise, moikhan bishi finance phale bishi bhoi khai thakise, hoile bi etu pra moikhan ke bishi cover up kuri dise. To this time to hoile itai etu ekla nahoi na aro moikhan jana manu najana manu si Naga manu sob pra moi najana manu khan pra bi na, mane Naga manu ase to kile modot nokoribo kurina sathi khan ke, through sathi khan ke dise. Ena na sathi khan pa, "Oi, Along, apni ke di ase etu apni rakhi lobi," kurina moi ke ena di ase to iman bless hoise aro Naga manu khan ke bishi khushi pai ase ena support kura karne. Ja, last ekta kotha kom jai. Aji moi ki ase aro moi la teammates khan ki ase, etu sob moi nijor karne nahoile bi Combat Academy head coach Khermele Mitha karne ase. Tai ke bi bishi khushi pa jani bole di ase.